Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. An der Abrëll-Emissioun weise mir iech 6 Epreuven, déi mer erausgewielt hunn. Mir starte mat de Lëtzebuerger Championnater. U geet et mam Slalom-Championnat um Goodyear Circuit zu Colmar-Bierg an da gesitt der och nach de Rallye des Ardennes, déi éischt Manche vum Rallye-Championnat. Déi éischt 3 Coursse vum Lëtzebuerger Slalom-Championnat sinn den 19 Mäerz zu Colmar-Bierg um Circuit gefuer ginn. 13 Piloten hu sech ugemellt, dorënner ware souguer d'Damme mat 5 Pilotinne ganz staark vertrueden. E gudden Dag hat de Georges Keipes, dien esouguer zwou vun den 3 Coursse konnt gewannen. De Georges huet dann och déi meeschte Punkte gesammelt op dësem éischte Laf. No enger klenger Paus ass och erëm de Lio Martinelli mam Lamera um Depart. Säi Klassement ass ganz einfach, an den 3 Coursse kënnt de Lio ëmmer op déi zweete Plaz am General. De Slalom-Champion vun 2016 Max Schiltz steiert de Fiesta am Rennen 1 an 3 op déi drëtte Plaz. An der Course 2 gëtt de Max de Véierten. De Gilles Bruckner huet mam Lermera Cup souguer déi zweete Course konnte gewannen. Dëst war natierlech och seng bescht Plazéierung vum Sonndeg. Am Bild mam Alfa 147 den Daniel Donkels, hie kënnt dräimol op déi fënnefte Plaz. De Gilles Jacoby war um Depart mam Fiesta vum Wengler Racing. Den Déierbierger gëtt an der éischter an drëtter Course jeeweils de Véierten an am Rennen zwee de Sechsten. Bei eise 5 Dammen hat d'Sandra Becker all Kéiers d'Nues vir mam neie Renault Clio. Net all ze wäit hannendrun war awer d'Tanja Flammang mam VW Fun Cup. D'Tanja ass d'lescht Joer nach hei op der Goodyear ëmmer bei de Ladies gefuer mat de Fiat Abarthen. Do war hatt ganz vir mat derbäi. Dann huet och d'Mandy Ciuca säin Debut gemat um Famillje Kadett C. D'Ivana Becker ass déi éischt Kéier mam klengen DS3 R1 un de Start gaang an d'Monique Becker, dem Sandra seng Mamm, huet mol den Alfa getest hei op dësem éischte Laf vum Lëtzebuerger Slalom-Championnat. D'Lëtzebuerger Rallye-Championnat ass de 26 Mäerz a seng éischte Ronn gaangen um Rallye des Ardennes zu Dinant. Nawell eng Rei Lëtzebuerger Equipagë sinn hei ugetrueden an all hu se d'Arrivée gesinn, ausser den Tommy Rollinger mam Peugeot 207 S 2000. Hien ass direkt no der éischter WP ausgefall. Séiertste Lëtzebuerger war awer och e Peugeot 207 S 2000, dëst keen anere wéi de Lëtzebuerger Rallyemeeschter vun 2016 Steve Fernandes. Den Equipage Fernandes-Beck kënnt op déi véierte Plaz am General. Nëmmen eng Plaz hannert dem Steve ass da schonn d'Team Munove Lanners mam Impreza. Schonn d'lescht Joer war si e ganz staarke Rallye hei gefuer. Sechst an drëttséiertst Lëtzebuerger ginn de Patrick a Ken Gengler mam Mitsubishi Lancer. Gutt ënnerwee war de Gilles Jacoby, Zéngten gëtt hee mam Citroën DS3. Den Auto hat zwar en neie Look, mee de Co-Pilot ass bliwwen mam Joé Mersch. Gutt ausgesinn hunn och d'Passagë vum Equipage Kellen-Hoffmann, 14. Mam Verster R2T. Am Bild de Georges Goedert mam Subaru. Fir 2017 ass d'Patrizia van der Scheid seng Co-Pilotin. Hei beim éischte Laf vun der Meeschterschaft ginn déi zwee déi 35. De Claude Feltus an de Joël Dutton sinn nach wie vor ënnerwee mat Asaflizenzen a kréie logescherweis keng Punkte fir d'Meeschterschaft. Béid ginn déi Véiertst mam Peugeot 306. Gewonnen huet de Rallye de Jordan Serderidis mam Citroën WRC. Mat 20 Sekonne Retard gëtt de Francis Lejeune den Zweete mam Porsche. Bis déi aachte Special war de Porsche-Fuerer un der Spëtzt. Mee eng kleng Sortie huet an der WP 9 vill Zäit kascht an de Jordan huet de Francis iwwerholl. Drëtte gëtt de Laurent Léonard mam Lancer. Den éischten Auto mat Stroossepneuen ass schonn op der siwenter Positioun ze fannen. De Pilot ass den Dimitri Pirot. Grousse Merci och un de Fränk Schneider vu Sideways.lu, deen eis fir dës Emissioun eng jett spektakulär Biller geliwwert huet. Mir bleiwen an der Belsch, De Spa-Rallye 2017 ass freides mat der Super Special zu Francorchamps um Circuit ugaang. Um éischten Dag stungen insgesamt 4 Speciallen um Menü, dëst huet schonn ca. 72 Kilometer géint de Chrono ausgemaach. Leader no dem éischten Dag war den Hollänner Kevin Abbring mam Peugeot. Op déi zweete Plaz setzt sech de Chris Prinsen mam Fabia an iwwerraschten Drëtte gëtt de Koreaner Chae-Won Lim mam Hyundai. Fir den zweeten Dag Course hat d'Wieder sech komplett gedréint. De ganzen Dag huet et gereent, enorm Waasser a Bulli war op de Speciallen. De Leader Kevin Abbring ass den éischten op der Streck a schonn no e puer Kilometer mécht hien den éischte Feeler virun eiser Kamera. An der néngter Special dann zu One huet de Kevin definitiv missten opginn. Et gouf een Duell iwwer de ganzen Dag tëscht dem Chris Prinsen mam Fabia F5 an dem Cédric Cherain mam Citroën DS3 RRC, ee WRC mat enger klenger Brid. Vill Ausfäll gouf et iwwer de ganzen Dag, och de Koreaner Chae-Won Lim erwëscht mam Hyundai an der Special vun Trois Ports. Hie rappt sech e Rad ewech um Hyundai. Eng ganz Rëtsch Piloten a Pilotinnen si bei dësem reenege Wieder vun der Strooss ofkomm. Och d'Melissa De Backer erwëscht et genau bei eis op der Special virun der Kamera. Chris Prinsen war virun der leschter Speciale mat 20 Sekonne Virsprong nach un der Spëtzt vum Rallye. Mee genau an dëser leschter WP wollt hie wärend dem Fueren d'Fënstere méi propper maachen, wëll alles ugelaf war a kënnt hefteg vun der Strooss of. Sou war d'Victoire verginn an d'Punkte fir d'belsch Rallye-Championnat waren hin. Et ass wierklech een nom aneren ausgefall hei um Spa-Rallye. Sou gëtt de Fred Bovy mam Porsche GT3 an dëse Wiederkonditiounen de Fënneften an den Arnaud Fummal mam DS3 de Véierten. Trotz engem turbulente Rallye kënnt de Vincent Verschueren op déi drëtte Plaz. Säi Réckstand op den Éischte sinn awer 7 Minutten. Mee wat wichteg ass, hien ass elo un der Spëtzt vun der belscher Rallye-Meeschterschaft. Zweete gëtt de Benoît Allard mam Fabia R5 an iwwergléckleche Gewënner gëtt um Schluss de Cédric Chérin mam DS3 RRC. De Cédric ass e feelerfräien a fantasteschen zweeten Dag Rallye gefuer. Respekt, hie meritéiert dës Victoire ganz sécher. Dëst war de sportlechen Deel vum Spa-Rallye. No der Arrivée gouf awer Protest gemat géint de Cédric Gerard an den Arnaud Fummal wéint net konforme Pneuen. Schlussendlech sinn déi zwee deklasséiert ginn an et gewënnt de Benoît Allard. De Rallye de Hanü 2017 konnt houfreg sinn op säi Plateau. Zirka 180 Autoen si gestart, dorënner vill Hollänner an och e puer Englänner. Och de Claude Feltus hat sech ugemellt mam Peugeot 306. Et gouf awer Problemer mat de Bremsen um Peugeot an hee konnt den Depart net huelen. Den Hollänner Piet van Hoof mam Lenzer huet hei zu Hanü d'Startnummer eent. Genau déi selwecht Zäit fiert den Equipage Berode Cruz mam Citroën DS3 R5. D'Steier deelen sech déi zwee ofwiesselnd an zum Schluss huet ee rausfonnt, dass dat meescht den David Cruz gefuer ass. Op der drëtter Plaz ass dann den Englänner Andrew Fenwick mam Proton, mee an der WP3 kënnt hie vun der Strooss of a gëtt op. Un der Spëtzt war et e richtege Krimi bis zum Schluss. Déi zwee éischt waren no der leschter WP zäitgläich. Do sollt dee gewannen, deen an der éischter Special déi séiertsten Zäit gefuer ass, mee och do waren déi zwee Piloten zäitgläich a schlussendlech war dunn entscheedend, wien an der WP2 besser war. Dëst war de Pit Van Hoof mam Lenzer a gewënnt de Rallye de Hannut 2017. Zweet gëtt dann Equipage Berode Cruz oder Cruz Berode wéi der wëllt huelen mam Citroën. Drëtte gëtt den Englänner David Tin. Véierten den Henri Schmelcher mam Porsche. A fënneften de Jos Penarts mam Mitsubishi. Éiert mer dann un eis Retro-Rubrik kommen, nach e puer Impressioune vun der spektakulärer Saarland-Pfalz-Rallye. Dee séierste war de Fabian Kreim mam Skoda R5. Zweete gëtt de Christian Wiedemann mam Peugeot 208 a ganz gudden Drëtten de René Mandel mam Fiesta. Bild, Schnell a spektakulär, de Finnlänner Jari Huttunen mam Opel Adam, hien ass den zéngten am General. A leider en Ausfall op der WP 6 fir de Lëtzebuerger Equipage Goedert-Foxius. Hire Subaru hat en Differentialschued. A fir eis Sendung ofzeschléissen, nach puer Biller vun engem Rallye aus der Belsch aus dem Joer 1998, an zwar de Criterium Michel Ledon den 22 Februar. Il n'y a que là où on s'est venu, à part un autre endroit. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.